الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъер жакъасеб тема ккола тӀалибасе кӀвар бугел васиятал ва гьединанго мадрасабахъ дарс кьеялъул къагӀида кинаб букӀине кколеб абун. Ва нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда кинал васиятазда нахъ нилъ рилълъине кколел, нилъедаса чӀехӀиял ва нилъедаса лъай бугез кинал гьел васиятал гьарулел ругел абун. Нижеда бищун берцин бихьаралдасан ккола нужее къукъ гьабун бицизе, Шамалъул гӀалимчи ккола МухӀаммад ал-ГӀавама абун, ХӀалабалъул гӀалимчи, ай гьес цинги кьулел ругел васиятал. ГӀараб улкабасан цо улкабазда жинца кьулеб лекциялъулъ. ХӀакъикъаталда гьел ккола жакъасеб къуялъ Дагъистаналъул тӀалибзабазеги кӀвар бугелъун. Щайин абунани, общий жакъасеб къуялъ ругел проблемаби бусурбабазул гӀажамиял рукӀа, гӀарабиял рукӀа, гӀаммаб куцалъ, общий куцалъ цо рукӀи халабун. ТӀуцебесеб тӀалибул гӀелмуясул авалалда жив цӀалулаго жиндир база букӀине ккола хӀифз гьарурал жалазул. Инсан Аллагьас вижулев заманаялъ жив вижунечӀо цадахъ муршидун камиллъун камилго. Рес гьечӀо гьеб камалаталъе батӀинияб рахъ букӀа, загьирияб рахъ букӀа тадриджалдасан, ай стадиябаздасан. Гьеб жиб-жиб стадиялъеги жинди-жиндир вазифа иш букӀула. Мисалалъе бусани, тӀалибул гӀелм жив авалалда вугев заманаялъ хасго гьитӀинаб возрасталда гӀумруялъул, гьесие бищун лъикӀалдасан ккола жинца тӀаде кӀвар кьезе жо хӀифз гьабиялда, зубрит гьабиялда, щайин абунани, чӀехӀе-чӀехӀиял тӀухьдулги, хилафиял масъалабиги, гӀакъидаялда хурхарал рукӀа гьел, фикъгьиял масъалабазда хурхарал рукӀа гьел, жиги-жуги нахӀви сарфалда хурхарал рукӀа гьел, гьесул ай бетӀералъул гигабайтазги мегабайтазги жиб хӀехьулареб букӀи халабун. Нилъеда лъала, нилъеца цо винчестер къазабунани компьютералда яги флешка дагьал гурони гигабайтал гьечӀеб, нилъее хъвала «места нет» абун, гурищха? Гьелъ нилъ рукӀине ккола тӀуцебе авалалда гъов гӀун вачӀулев гӀулухъанчиясда бажарулеб гьиртӀалъун, цинги нилъеца гъов гӀезавулевлъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ЦӀадаса ХӀамзатил рагӀуялде гьуркьуре нилъ ккечӀого рукӀине, ХӀамида кьилилъун чуда гьиркъарав чанги гӀабдал вуго гӀакъилин чӀарав абун. Гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ТӀуцебесеб гъос гьитӀинаб къуялъ хӀаракат бахъила Къуръан хӀифз гьабиз. Жакъасеб къуялъ цебесеб низамалда цӀаларал гӀалимзабазул бугеб цинги мукъсанлъиялдасан ккола, дун вукӀа, цогидал рукӀа, нижее жиндир заманаялъ жо хӀифз гьабизе щунгутӀи. Ай, заман квешаб букӀана, нилъее бокьухъе щулеб гӀелму лъай букӀичӀо, рагьарал мадрасаби рукӀичӀо, рес гьечӀо гьединаб ахӀвал-хӀалалъулъ мукъсанлъи букӀичӀого, гьеб ккола Аллагьасул рахъалдасан нижее гӀузру бугеб жо, амма нужее гӀузру гьечӀеб гурищха? Гьеб лъазе ккола. Гьеб тӀалибул гӀелмуясул цо хасаб къадаргӀаги тӀубан Къуръан хӀифз гьабичӀониги, цо хасал ажзалгӀаги хӀифз гьарурал, лъазарурал, зубрит гьарурал рукӀине рекъараб буше, кидаго гъов гьечӀого вукӀине Къул гьуваллагьу ахӀад, Аллагьу самад сураялъеги цӀалун, яги тарахӀазда как балаго, цинги дураниса рищарал цо-цо аяталги русун, гьаб хӀал гьечӀого букӀине гъосул гӀодов гӀаде къулулев гурищха? Гьебги нилъеда лъазе ккола. КӀиабилебги тӀалибул гӀелм, гӀелму тӀалаб гьабулев тӀалибас кӀвар кьезе ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисал хӀифз гьариялде тӀадеги. Гьелъул магӀна кколаро, хӀадисалги хӀифз гьабун гъов гаргади, къала саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун. ХӀадисал хӀифз гьаби ккола, ай инсанасе жал къварагӀулел жиндир гӀумруялъул дарсазулъ ва бищун тӀоцебе гъос хӀифз гьабила ал-Имаму Нававиясул АрбагӀин гурищха? Щегурелъидал гьел хӀадисалу ал-Имаму Нававияс ракӀарарал тарихалъул чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз тӀад шурухӀалги гьарурал, Ибну ХӀажар Гьайтамияс ва цогидал Мулла ГӀали Къарияс бергьа-бергьарал хӀадис гӀелмуялъул гӀалимзабаз жинда тӀад шурухӀал хъварал хӀадисал ругел. Велда цадахъ цоги-цогидал хӀадисалги гъос лъазарила, ай жиндие кӀвар бугел. Ва нилъеда лъазе ккола, дуниялалъул рукъу букьараб машгиталде жанире щваниги, Сириялда ниж цӀалулел заманаялъ абулан, кӀиго тӀехь бугила гьеб букьараб машгиталда жаниб батулеб, Аллагьас гьеб кӀиябго тӀехьалда баракат лъура. Щиб гьеб абунани, Жалалайниги ва гьединанго ал-Имаму Нававиясул Риядус-СалихӀинги. Гьеб кӀиябго тӀехь. Риядус-СалихӀин хъвалаго ал-Имаму Нававияс авалалда хъвалелдасанги ккола, жинца тӀадаблъун гьабунила жинда гьаб тӀехь хъвалаго жинца хъвазе кинаниги сахӀихӀалщинал хӀадисал. Цояв вачӀизе бейла, СахӀихӀул Муслим, СахӀихӀул Бухари гурелги хӀадисал ругури гьанирин абун. Нилъеда лъазе ккола ал-Имамул Бухарияс, радияллагьу гӀангьу, ва гьединго ал-Имаму Муслимица, радияллагьу гӀангьуяс, хъвачӀелги гӀемерал хӀадисал сахӀихӀал рукӀи. МагӀна кколареблъи, гьеб кӀиябго тӀехь СахӀихӀайни абиялъ цогидалщинал хӀадисал пакеталъуреги ран, цинги дура кладовкаялъул нахъа рукъурлъулелин абун, цо-цоязул представление, сурат букӀулеб киниги бичӀчӀи гьединаб. Ал-Имамул Бухариги, ал-Имаму Муслимги кӀиявго жив вуго хадув рачӀараздасан, цинги имамзабазда ал-Имаму АхӀмадил заман кколеб гьеб, ва жододаса цереги гӀемерал гӀалимзаби рукӀи, ва жододаса хадурги гӀемерал гӀалимзаби рачӀи, жодоца гьеб тӀехьазда хъвачӀелги гӀемерал сахӀихӀиял хӀадисал рукӀи, гьел хӀадисал хӀакъикъаталда Агьлу-сунна вал-жамагӀаталъул гӀалимзабаз баян гьарун ругел, жинца жиндирго пикру чӀезабизе бегьулареб, СахӀихӀу Муслимги СахӀихӀул Бухари гуреб тӀукӀа жо бусиларин абун. Цинги гьесул мисал ккола ханасул ясалъул мисал, жинца тортги Марсги гурони квинарилан чӀарай. Долда абизе ккола Сникерсги бегьула, Виксищ гъоб, Миксищ гъоб, щиб жо гъоб, цо букӀуле цоги кколеб жо гъоб. Цоги букӀула цинги щиб жо доб грецкий орехалъул абураб цӀар щиб дала гурищха? Добги гьеце цогидабги букӀула, алда бихьичӀогойин абун кӀиябго гуреб тукабазда цоги-цоги лъикӀа-лъикӀалги гӀемералги ратула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьединанго тӀалибул гӀелм жив вукӀине ккола жинца хӀакъикъаталда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат хӀадис КӀванагӀан мугӀтамадиял тӀухьдуздасан бусулевлъун. МугӀтамадиял тӀухьдуз щал ккулел? Гьеб ккула жиб-жиб жоялъе агьлу букӀула, фикъгьиялъе агьлу буго, цинги тафсиралъе агьлу буго, нахӀвиялъе агьлу буго, гӀакъидаялъе агьлу буго, тасаввуфалъе агьлу буго, жиб-жибалъе агьлу буго. Гьеб агьлият чияс цӀунизе ккула, гьеб нилъеда лъазе ккулеб жо. КӀванагӀан жив вукӀине ккула жинца уличный хӀадисал ракӀаричӀого, я гӀалимзабазул кӀалаздасан варагӀ-такъва бугел, яги мугӀтамадиял тӀухьдуздасан жинца щиб абулевлъун, бусулевлъун. Нилъер гъол хӀадисал ккечӀого рукӀине, дов цуясул махражалда релълъун, аб щиб дуца цӀалулеб махраж алхӀамин абидал дос абулеб кӀудуца малъанин абун. Гурищха? Гьебги нилъеда лъазе ккула, дин жиб букӀине ккула мухӀкан гьабулеб жо. Дин гьечӀо аниса бищун, дубаса бищун, гъубаса бищун, гьардухъанасул къвачӀа гӀадинанги, гьединго гьардухъанасул тӀажу гӀадинги рукъаби ран-ран гӀуцӀулеб жо. БичӀчӀулев вугелъидал, гьелъ ихӀсан абулеб жо, гьеб ккула мухӀкан гьаби, тасаввуфалъулъ букӀа, гӀакъидаялъулъ букӀа, шаригӀаталъулъ букӀа, стройкаялъулъ букӀа, медицинаялъулъ букӀа, нухал гьариялъулъ букӀа, цин ахур гьабиялъулъ букӀа, ихӀсан абулеб жуялъ кинабго жаниб бачула, бичӀчӀулев вугури, гьебги кӀучезе рекъоларо. Нилъеца жо тажзиа бикь-бикьизе рекъоларо, гьалъулъ мухӀканлъи, доб чиялъулъ халтура букӀулеб динан, гьеб бегьуларо, гьеб лъазе ккула. Гьединанго лъабабилеб, нилъеда лъазе ккула, мутуназда тӀаде кӀвар кьезе ккула матнаби. Матнаби щиб бугеб? Жиб-жиб фаннуялъул руго матнаби. Тасрифалъул, гӀелмуялъул матнаби руго. Гьединанго нахӀвиялъул матнаби руго, хӀадис гӀелмуялъул матнаби руго, нахӀвиялъул матнаби руго, усулалъул матнаби руго, кинаниги гӀулумазул, мустӀалахӀул хӀадисалъул, байкъуния ва цо-цогидал матнаби руго. Цо-цо кӀи-кӀи матну лъазабунани, гъосие бигьалъула жинца гӀелму хӀифз гьабизе, ще, гьел матнаби ккула гьаб дунявияб гӀелмабазда жаниб таблица умножения гӀадинасеб жо математикаялъе, химиялъе Менделеевасул таблица гӀадинасеб жо, гъодинал таблицаби лъазарурамаха дунявияб иш бигьалъулеб киниги, диниял гӀелмабазулъги мутунал лъазаридал гъосие гъо бигьалъула, ще, букьараб бакӀалда гъосда жо рекӀеде щуларемахалъ, гъос матнуги цӀалун общий понятиялде гъов рагьизавула. Матну ккула кӀул гӀадинасеб жо цаби тӀад ругеб, амма жинца кӀуде-кӀудиял муцӀби рагьулеб. Гурищха? Гьеб нилъеда лъазе ккулеб жо, мутуналги лъазаризе ккула. Гьел матнаби лъазарунгутӀиялъ нилъ рукӀула гӀелмияб база гьечӀелъун. Неца кутакалдасан кӀудияб къимат кьула гӀарабазе. Гьеб жо хӀифз гьабиялъул рахъалъ гӀарабал лебалалуще, цо рукъу жани вукӀине кканани щуго лъимер, щуябгоги хӀафиз, гьеб кӀудияб жо гьечӀиле. Яс йикӀа, вас вукӀа, цогидал вукӀа. Нуруддин ГӀитрица Мисриялда Дамаск университеталда цӀалулеб махалъго, ниж кӀиабилеб курсалда рукӀараб заман букӀанин ккулагъоб, тӀасиял курсазе дарс кьулаго ниж гӀенеккиде индал бицаралдасан ккула, Дамаскалда жанийгила гӀолохъанай яс СахӀихӀул Бухари рекӀехъе лъалей санадгун цадахъ. ХӀакъикъаталда гьеб захӀматаб жо бу. Жиб-жиб хӀадисалъул санад лъазабизе кканани, цо Аллагьас кьун гурунани гьеб кӀве, лъаларо нижеда, дун гьелъие цӀа загӀипав чи вуго, цӀа загӀипав чих. Гьелъ гьитӀинаб къуялдаса нахъе гӀуцӀизе ккула гъол лъимал. Нуеца халабе, олимпийский чемпион вас вахъизе къварагӀараб маб Хасавюрталда, чанги эмен вуго машинадаги рекӀун арав, цеве-цеве жиндир вас векеризеги гьавун жиб-жиб къуялъ щиб гьабизе, гъос зарядка гьабизе. гъодинан гӀезаризе ккула нилъецаги наслаби, гъол хадурехун нилъее чӀехӀе-чӀехӀиял исламалъе пайдаби жододасан лъугьулелги рачӀулелги рахъине къварагӀанани, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма къуялъ ватсапазда жанирги ругунани ав, яцапалда жанирги ругунани, эбел планшеталда жаниги йигунани, эмен терелевги вугунани, гьадинго лъугьани лъугьина, асул чи лъугьинчӀони лъугьинаро абун цо-цо мадрасалда ччун вахъунги гьавулев вугунани, нилъеда лъала гьединаб играялдасан бергьенлъиги тӀадегӀанлъиги щолареблъи. Гурищха? Гьел цӀакъ бахъизе ккола, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нуца кӀванагӀан мутунал лъазе хӀаракат бахъе, жакъа нужее возможность, рес буго, ще нижее гӀуруме щвечӀеб. ГьабсагӀатги нужее ругел ресал дие рукъуб гьечӀо. Дие рукъуб гьечӀо. Ниж Сириялдаса нахъ руссун 17 сон ана, я Сириялда, я Дагъистаналда жакъаги дир неца ракӀ-ракӀалъ абулеб бу нужее ругел ресал гьечӀо. Гьел ресал нужее ругел заманаялъ нуца пайда бусизе ккеларищха? Ккелариле? Ще нужедасан къиямасеб къуялъ Аллагьас цӀикӀкӀун цӀехезе бу нижедасаги, ще нужее ругел ресалги, нужее ругел хъулухъалги нижее рукӀичӀеб махалъ ругел нужедасан цӀикӀкӀун цинги цӀехе букӀинарищ къиямасеб къуялъ? Бадруддин ал-ХӀасани абун, Шамалъул бергьарав гӀалимчи вукӀарав вуго, Юсуфу Набгьаниясул замания жив вукӀаравги ккола. Гьесул бицулаго, Шамалъул гӀалимзабаз бицула, гьесухъ цӀаларал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби руго МухӀаммад СалихӀ Фарфур ва гьедингоха цоги-цогидал чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби, гьесда 800 матну рекӀехъе лъалаанин абун. Как базегӀан цеве, жиб-жиб как базегӀан цебе, бащдаб сагӀаталъ гъос кинабго жо чӀезеги тун, какиги чурун хӀадуруланила гъов жив, жиндир БетӀергьан Халикъгун дандчӀвазе хӀадурулев вугин абун. Гьеб ккола чияс гӀелмуялдасан бусараб пайда, гурищха бугеб? ЦохӀо жо хӀифз гьабурабги гӀоларо, цохӀо жо лъарабги гӀоларо, гъветӀ кӀудияб букӀараб гӀоларо, пихъги букӀизе ккеларищ гъола тӀад? Гьелъ нижер магӀарухъ карул гъветӀ кӀиго батӀаяб бу, цо бихьин карул, цо бихьин кари гуреб цӀуябха. Цинги бихьин карул гъветӀалда тӀад кари баларо, цинги бихьинаб гурелда тӀад лъикӀаб гьуинаб пихъ бала. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго тӀалибул гӀелмуясе чара гьечӀелдасан ккола жинца дандчӀвай гьабизе, жувахъувай гьабизе, лъай-хъвай гьабизе, варагӀ бугел, такъва бугел, Аллагьасукьа хӀинкъарал гӀалимзабигун, жодое гӀелмияб санад бугел, гӀелмияб бичӀчӀи бугеб, гӀакълуялъул тӀубай бугел, гьединал гӀалимзабигун жинца гӀелму босулевлъун жив вукӀи, жив вукӀунгутӀи тӀохьдулги цӀалун вахъарав гӀалимчилъун. Албани къусиялъе сабаб щиб ккараб? Албани жив гьечӀо букьаразда, гьеб лъала Шамалъул гӀадамазда, жив гьечӀо гьитӀинаб къуялдаса нахъе учительги ккун, мугӀалимасда цеве цӀаларавлъун. Албани вуго, как цинги любитель хӀисабала, Мактабату Загьирия абун Дамаскалда бугеб мактаба бу, ниж цӀалулеб махалъги букӀараб библиотека старинный, Мактабату Загьирия абун, гьеб бакӀалда гӀодов кӀизеги гӀодов кӀун гӀарабав вукӀиялъ, рехе регун тӀухьдул, эхеде регун тӀухьдул, гьаб хӀадис гьадин, доб хӀадис додин абун, цинги жинца хӀадисалъе къимматал кьезе лъугьарав чи вуго Албани. Гъодинан чи лъугьараб махалъ, живго жиндалъунго чи гӀалимчилъун вахъизе лъугьараб махалъ, медицинаялъул рахъ букӀа, гӀелмияб рахъ букӀа, самоучка жинда абулеб, рес гьечӀо чиясул ахтӀал лъугьинчӀого. Гьелъ Албаниясул ученый кколан ГӀали Сакъаф абун, Иорданиялда жив вукӀарав гӀалимчи, цинги жинца хъвараб тӀехь ккола Танакъудатул Албани, Албаниясул рагӀи жинцаго Албания цо тӀехьалда гьадин, цо тӀехьалда гьадин хисун бицулеб бугеб, бичӀчӀулеб бугури. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гӀелму жиб босулеб ккола гӀалимзабазул кӀалисан, العلم يؤخذ من أفواه الرجال, гурищха? ГӀалимзабазул кӀалисан босулеб жо буго гӀелму. Гьелъ хъвалелдасан ккола, гьал рагӀаби абулел ккола МухӀаммад ал-ГӀавамаца жиндир насихӀаталъулъги: لا تحمل العلم, дуца гӀелму босугейила من صحفيасдасан, ولا تأخذ القرآن عن المصحفي، أي من المصحفаласан Къуръан босизеги лъугьунгейила мун мунго лъугьун. Гурищха? Рес гьечӀо жиндие мугӀалим вукӀичӀого. Велъие нилъеда лъазе ккола гъо мугӀалимги жив вукӀине кколевлъи варагӀ бугев, такъва бугев, Аллагьасукьа хӀинкъарав гьечӀунани, гъав мугӀалимасда релълъичӀого гъосда аскӀов вугевги вукӀуларо, ще тӀабигӀат буго чияс цоцал бикъулеб жо, тӀабигӀатха. Кинавго мугӀалим вугониги рес гьечӀо гъосда релълъарав мутагӀалимги лъугьинчӀого. Гьелъ абулелдасан ккола Ибну Сириница, гьединанго ал-Имаму ШафигӀияс абулел рагӀабасан ккола: إن هذا العلم, хӀакълъунго гьаб гӀелмуйила, دين, дин буго, فانظروا, нуж балагье, عمن تأخذون دينكم, лъидасан нуца нужер дин босулев вугев абун. 85-абилеб сон ккола ниж тӀоцере росу тун къватӀире араб заман, нижер 10 класс лъугӀараб заман. Гьеб къоялдаса нахъе ниж гьукъараб заманги букӀун, гӀемер бакӀалдеги гӀемер чагӀазухъеги ккеларищ? ХӀакъикъаталда нижее тажрибаялъ, хӀалбихьиялъ кьуралдасан ккола, хӀакъикъаталда мугӀалим вугунани варагӀги бугев, такъваги бугев, рес гьечӀо досул варагӀ-такъва дулъе лъугьинчӀого, мугӀалим вугунани вичча-вихъан тарав, рес гьечӀо досул вичча-вихъан теги дулъе лъугьинчӀого. Гьелъ цо-цо мугӀалимзаби руго нижеда, заман аскӀоб баниги щиб жо деш щвараб абун лъаларел. Цо-цо мугӀалимзаби руго дагьаб заман аскӀоб баниги, гӀемераб гӀелму цӀаличӀониги гьадин неца хал гьабидал нижее гӀемераб жо щвараб. Хасго мугӀалим вукӀине ккола нилъее насихӀат гьабулевлъун, инсуца васасе абулев киниги вукьулев, эбелалъ ясалъе абулев киниги вукьулев, цохӀо мужаррадаб гӀибараги цӀалун улев гуро, щайин абунани, гъоб гӀибара метер сейсала нужедаги кӀула гъоб цӀализе цо дагьаб гӀибараялде гъурлъе ккедал, амма гӀумруялъул дарсал, гӀелмияб бичӀчӀи, общий понятие доб нужее щвезе рес гьечӀо, яги нуж рукӀизе ккола гъов нужеда гӀелму малъарав мугӀалимасул гӀадин бетӀер хъахӀлъараллъун, кинаниги гьабазукьан ун гурищха? Яги нуж цингиха рукӀула, цебехунго гъос жиндир гӀумруялъул дарсаздасан «ГӀалламатни хӀаят» абун гӀарабазул цо-цояз передачаби кьулел киниги, гӀумруялъ дида малъанин абун гъос, гӀумруялъул дарсалги нужеда малъун нуж преждевременно кантӀизарун, захӀмалъалабаса ручӀизарулеллъун. БичӀчӀулев гури. Вебу нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, лъазе кколеб жо. Гьелъго учитель варагӀ-такъва бугев вукӀиялда бараб жо гӀемерабу. Жакъа ругел гӀалимзабиги батӀалъи гьечӀо, гъодинал варагӀ-такъва бугезухъ цӀалиялъ щвана гъозие гъо баракат, гъобги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Живго МухӀаммад ал-ГӀавамаца рехсулеб ккола университеталъул учительзабиги, гъолъуцинги тӀад ругел хӀакимзабаздаги аскӀоб жинца лекция кьулаго, гьазда квеш бихьилеб батиларила, жинца абулила, жамигӀатаз кьураб пайда гьез вахъизавурав тӀалиб дагь гурони гьечӀин абун. Дагь гурони гьечӀин абун. ХӀакъикъаталда тӀалиб вахъизе кканани гъов вукӀине ккулила жинца, цинги варагӀ бугел, такъва бугел учительзаби ккун гъозухъе хьвадун жинца гӀелму камил гьабуравлъун. Жакъа дуниялалъул гӀуцӀи дипломаздаги, цинги кандидатура абун гъолдаги, доктор абун гъолдаги бараб букӀиналъ, амма магӀнавияб гӀуцӀи жиб бараб буссунда, магӀнавияб бухьеналдаги, варагӀалдаги, гьединанго такъваялдаги. МухӀаммад ал-ГӀавама жив цӀаларав ккула Абу Гъудахъ. Абу Гъудаги хӀакъикъаталда гьев ккула машгьурал гӀалимзабасан жив гӀалимчи рикӀкӀулев вукӀарав гӀараб ракьалда. Абу Гъуда жив цӀаларав ккула ал-Имаму Кавсариясухъ. Ал-Имаму Кавсари ккула черкесав, экзамен жиндидаса бусанила дагъистанияс абун хъвалеб бу макъалаталъул авалалда. Гьединанго ал-Имаму Кавсариясул эмен ккула АхӀмад Зияуддин ал-Кумашханавиясул вукӀарав маъзун, изну кьурав. АхӀмад Зияуддин ал-Кумашханави ккула Халидул Багъдадияс изну кьурас жив тарав. АхӀмад Зияуддин ал-Кумашханави хӀакъикъаталда жив вукӀана Дагъистаналъул гӀалимзабазеги жинца бергьа-бергьарал магӀнавияб тарбия гьабураздасан. Гьелъ Датуналдаса Нур МухӀаммад абун, гьев жив ккула АхӀмад Зияуддин Кумашханавиясул тарбиялда вукӀарав. ХӀасан устарас хъвалеб ккула, къуддиса сирруяс, ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасавиясила, къуддиса сирруяс, АхӀмад Зияуддин Кумашханави хвезегӀан досул муридзабазе таважжугь жинца гьабичӀила досул адаб цӀунун. БичӀчӀулев бугури? Гьелъ ал-Имаму Кавсариясул эмен, цинги цӀар ккула ХӀасан ХӀелми абун гъосдаги. Жинца ал-Имаму Кавсарияс накъшубандияб тӀарикъаталъул силсила хъвалеб буго, авалалдаса жиндир иссуде щвезегӀан гӀараб стихабазда, гӀараб стихабазда хъвалеб бу жинца. Ва байбихьи стихабазул неца нужее цӀалулеб бу интересалъе. حمدا لمن أبدع الأكوان من عدم, рецц бугила гьев Аллагьасе жинца гьечӀеб бакӀалдасан гьаб кавну бижараб. هو الغفور لعبد عاد بالندم, ай гьев Аллагь вугила жинца мунагьал чурулев жиндир лагъасе, عاد بالندم, жив Аллагьасде вуссарав, жив пашманлъиялдалъун. ثم الصلاة على مبدي طرائقنا, цинги салат лъегийила нилъер тӀарикъатал жиндасан байбихьарав аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, محمد, МухӀаммайда, شمس رشد ضياء في الظلم, жив вугев тӀуритӀиялъул бакълъун. ضياء في الظلم, бецӀлъиялъул жинца гӀадамал тӀуритӀулевлъунги. КагӀб бну Зугьайрица абухъе: إن رسول الله لسيف يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول абун. Гурищха? إن رسول الله لسيف يستضاء به, жиндалъун гӀалам гвангъулев, абичӀо къутӀулев абун. Гьелъ ал-Имаму Кавсариясги гьабулеб сифат ккула МухӀаммадинила شمس رشد, أي هو شمس رشد ضياء في الظلم, гьев вугила тӀуритӀиялъул бакълъунги, бецӀлъиялъул кунчӀилъунги, гвангъилъунги, كذا على الآل والأصحاب قاطبة, гьединанго гьесул агьлуялдаги асхӀабзабаздаги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул киназдаго лъеги, هم النجوم, гьел руго цӀваби, فنستهدي بهديهم, нилъеца гьезул гьадиялдалъун тӀуритӀел тӀалаб гьабила. يا رب سهل صعاب السلوك لنا, дуца нижее бигьа гьарейила сулукалъул захӀматал нухал, وجد بفيض, мунги сахавалъе нижее файзалдалъун, ووصل, ай Аллагьасде щвеялдалъунги, غير منفصم, ай къутӀел гьечӀеб куцалъ. كذا بجاه أبي بكر, гьединго Абу Бакар асхӀабасул жагьалдалъунгийила дуде нух бачулеб бугила. رفاقته في الغار, аварагун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун жив гъару ХӀираалда вукӀарав, قد ثبتت قطعا لدى الفهم, чӀван къутӀараб куцалъ бичӀчӀи буго чиясда аскӀу чӀараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гьалмагъ вукӀи. Ва саййидул фурси, ай фурсазул сайид Салмана, Салманида лъегила, лагьу шарафун, жиндие хиралъи бугев. Из гӀуда мин агьли байтин ва гьува мин гӀажамин, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жив агьлу байталдасан рикӀкӀарав гӀажамияв вукӀигун цадахъ, ферсав вукӀигун цадахъ. Каза бихӀурмати зайнил жамгӀи Къасимина, гьединангуйила жинца берцинлъи данде гьабурав Къасимидаги лъегила ва ЖагӀфарин, ЖагӀфаридаги, нала гӀилмал лавхӀи вал къалами, лавхӀ къаламалъул гӀелму жиндие щваравин абун. Байт гьалуго ахиралде щвезегӀан ал-Имаму Кавсарияс рехсулеб бугеб, жиндир цинги исве изну кьурав АхӀмад Зияуддин Кумашханавиясде щвезегӀан. Кинабниги баракат хӀакъикъаталда ал-Имаму Кавсариясе бачӀараб, гьединго Абу Гъуддае бачӀараб, жакъасев гӀалимчи вугониги МухӀаммад ал-ГӀавамае бачӀараб, гьеб ккола гьаб рахъалдасан жиб бачӀараб, бичӀчӀулев гури. ГӀелму нахъеги абулев, гӀелму гьечӀо цохӀо загьир халавун бугеб жо. Рес гьечӀо гӀелмуялъеги рухӀияб къуват жиндилъ букӀичӀого, гьелъ рес гьечӀо тӀалибул гӀелмуясе жиндие учитель вукӀичӀого магӀнавияв, гьединанго мадрасаялда дарс кьулев учительги гьединанго магӀна бугев вукӀичӀого, жиндир рухӀияб рахъалъулъ инсанасул дух бахаравлъун жив вукӀин. ГӀадада абуларо духовный падатилан. Жакъа къуялъ гӀаламул исламалъул бугеб проблема ккола гӀелму гьечӀолъи гуро бугеб. Нилъеда рихьула чан хӀуфазал рукӀулел, чан къецал рукӀулел, чан бергьенлъалаби рукӀулел, чан шафакъаби рукӀулел, чан кьуле-кьуле сайгъатал рукӀулел. Амма уммат духалъул рахъалъ эхетун бихьуларо. Щиб абун? Щайгурелъидал, загьирияб макияж гуруго, магӀнавияб рахъалъ къуйдаса къуйде ниж чӀуруго хутӀулел рукӀиналъ. Гьелъ бищун кӀудияб кӀвар тӀаде кьезе ккола тӀалибас, гӀалимчияс, кӀванагӀан жиндир жанисеб рахъалде гьечӀунани, цӀуру гъурураб вагӀзаялъ щиб кьелеб, цӀуру гъурураб дарсица щиб кьелеб, цӀуру гъурураб жувахъуялъ щиб кьелеб? Нилъеда бихьула хӀакъикъаталда общий куц хал гьабураб заманаялъ исламияб диналъул бищун кӀудияб кӀвар тарихалъ жиб букӀи инсанас батӀин къачӀай, батӀиналдасан кинабго бахъулеб букӀи халабун. Гьелъ абуна ХӀасанул Басария цо гӀулухъанчияс вагӀза абун лъугӀидал, дуре вагӀзаялъ жиндие асар гьабичӀила лъаларила, жив унтаравищ, мун унтаравищин абун. Нилъер асар гьабизе кканани, эхо гьабизе ккола, колонкаби лъезе ккола, нахъасан цо гьитӀина фон цинги биччазе ккола, гурищха? ГьечӀунани гъоб рекӀелъе лъугьулар, гъоб букӀула, магӀнавияб асар гьечӀого, макъанияб колонкияб асар, колонкаби чӀедал жиб лъугӀулеб, бичӀчӀулев гури. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьединанго нилъеда лъазе кколелдасан ккола, тӀалибул гӀелмуясул бухьен букӀине кке хӀакъикъаталда, нилъеца цебе бицухъе гӀалимзабаздехун, жал мискинлъиялда, гьединанго язихълъиялда жал цӀаларал. Ще гъол рукӀула дабагъ гьабун лъугьарал чи. Щайин абунани, захӀмалъиялда, къварилъиялда цӀалараб гӀелмуялъул къиммат букӀула, гъосго букьухъе бичуларо, я сиясияб куцалъ гъосго бичуларо, я дунявияб куцалъ гъосго бичуларо. Гъов вукӀула ал-Имаму Нававияс Риядус СалихӀиналъул авалалда хъвавухъе байтал жинда ричӀчӀаравлъун: «Инна лиллагьи гӀибадан футӀана, тӀаллакъу ддунья ва хафул фитана, назару фигьа фаламма гӀалиму иннагьа лайсат лихӀаййин ватӀана, назару фигьа фаламма гӀалиму иннагьа лайсат лихӀаййин ватӀана», абу Нававияс байтазда хъвавухъе дуниял жинца кӀвар гьабуларевлъун жиндир цо хӀажат тӀубазе жо бугелдаса нахъе гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ кӀванагӀан Нилъеца гьелда гьаде кӀвар кьезе кке, баракат цӀакъаб жо бу, магӀнавияб бухьен цӀакъаб жо бу. Гьеб Сайфулла Къадияс къуддиса сирругьу мактубаталда хъвалеб, нижехъ бугеб нусха цебегусеб кьабураб 25 абилеб страница. Жинца жиндихъе рачӀарал санадал рехсун хадур. МухӀаддис ГӀали ибни Загьирил Ватариясдасан къуддиса сирругьу. Жинца хъвалеб бу мактубаталда гьадинал рагӀаби, ва залика, гьебги цебехун жинца рехсаралда хадуб, анна Дагъистан, хӀалъунго Дагъистан, ва ин кана магӀданал гӀулуми вал хӀикма, жиб бугониги, гӀелмабазулги хӀикматазулги магӀданлъун, ва манбагӀ шаригӀати, шаригӀат жиндасан кӀанцӀараб бакӀлъунги, чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзаби рахъун ХӀашияту Ширвани хъварав Ширвани ва гьеце цогидал, ва маъва агьли тӀарикъати, тӀарикъаталъул агьлу буссулеб бакӀлъун жиб бугониги, фа инна баракатал гӀелми, гӀелмияб баракат ва хӀурматагьу къалилатун жиддан, цӀакъ дагьаб бугила. Ва залика, гьебги, лайса, жиб гьечӀо, илла ли мужарради гӀадамил асаниди гӀиндагьум, жодода аскӀоб гӀелмиял асанидал рукӀунгутӀиялъ, магӀнавияб куца цепочкаялдалъун рагӀалде щвезегӀан гӀелму нилъеца цӀалунгутӀиялъ. ЛъагӀалица цӀалана, хадуб дове ана, гъуве ана, гъоцие гьабуна, баща бакӀарана, цо багӀарали чурпа букӀуларищ? БагӀаргьулуги бугеб, цинги гьабги бугеб, добги бугеб, кинабго бараб. Хадубги жинца хъвадулев: «Ва залика лайса илла ли мужарради гӀадамил асаниди гӀиндагьум», жодода аскӀор асанидал рукӀунгутӀиялъ. Ва бигьи натӀакъа шайхуна КъутӀбул Авлия Зайнуллагьи Шарифияс гьелдалъун абунила, гьевги гьелдалъун кӀалъанин хъвалеб бу Сайфулла Къадияс къуддиса сирругьу. Гьелъ рес гьечӀо чиясе магӀнавияб бухьенги, магӀнавияб куца цӀалиги, варагӀ-такъва бугел жинда гӀелму малъулел учительзабиги, гьелдасан чиясе чара гьечӀо, щегурелъидал гъосие гӀелмиял чирхъал рекӀизе къварагӀанани. Гьеб ТӀабакъату ШафигӀиялда Субкияс рехсулеб ккола, къала Абу Турабица абуна, рахӀимагьуллагьу тагӀала, чӀехӀе-чӀехӀиял камилал гӀадамасан жив кколев, инналлагьа, хӀалъунго ТӀадегӀанав Аллагьасила, юнтӀикъул гӀуламаа, гӀалимзаби кӀалъазарула, фи кулли заманин, жиб-жиб заманиялъулъ, бима юшакилу агӀмала агьли залика заман, гьеб заманиялъул гӀадамазул агӀмалазул суратазда рекъун кӀалъазарул, ай гъолъе къварра-къварагӀараб бицун кӀалъазаруйлагъо бичӀчӀулев гури. Ще, тухтерзаби кӀалъазе ккеларищ, хӀакъикъиял тухтерзаби жиб-жиб заманиялъ бугеб унтиялда рекъун. Амма тухтерзаби гурезул цумаз букӀула Вишневский абун киназдаго бахулеб гурищха? Чирик бугездаги, гьечӀездаги, гьан багӀарлъараздаги, багӀарлъичӀездаги цугу маз гурищха? МахӀ бугеб букӀа, гьечӀеб букӀа, батӀалъи гьечӀо. Гьедин бегьулар, жиб-жиб унтуда рекъараб даруги букӀине ккола, жиб-жиб заманиялда рекъараб гӀалимзабаз гьабулеб щиб букӀизе кколеб? Даруги букӀине ккола, гӀелмуялъул гьайбатги къимматги цӀунизе ккола. Ще, жакъа нилъер как цӀалулев чи абун къиммат гьабулареб. Нилъеда бихьула цо-цо спортсменазул нусго нуха нилъедасаги къиммат гьабулевлъи. Ще гьабулеб? Щегурелъи дов спортсмен чемпион вахъизе кканани, чанго нуха гурде къанцӀула дос гурищха? Нужеда жеги мутагӀалим вихьанищ гӀемер цӀалдаялъ берал къанцӀарав тӀухьдул цӀалулаго вихьаруи? ВихьичӀо гьелъ, букӀине кколеб санадги гьечӀунани, а мадрасаласа дове лъутана, до мадрасаласа гъове лъутана, гъомадал дове лъутана, цо кӀал букӀиялъ ахирал цо движение гьабизеги лъугьана, хӀурматул гӀелм букӀизе рес бугебищ? МагӀнавияб санадги гьечӀунани, гӀелмуялъе гӀоло гъос баччараб гъинги гьечӀунани. Гьелъ буго жакъасеб къуялъ гӀемерисе цӀаларал тӀалибзабазул къиммат гьабулареб. Къиммат гьабулареб махалъ гъол хочешь, не хочешь абухъе гӀурус мацӀалъ, гӀурус мацӀ лъаларев чилин ккезе гуржа дун, гурищха? Хочешь, не хочешь, рес букӀуларо гъосие, тӀуван гъозда релълъичӀониги, ващдавгӀаги гъоздехун релълъарав гьавичӀого. Гъозул кӀиябго гӀин бекун батани, асул цуяб бекизе ккула. Гурищха, гъосул джип батанани, асул цо ПриорагӀаги крутой номерал бугеб букӀизе ккуна. ГьечӀунани списокалда къабул гьавизехъин гьечӀевлъидалха. Гьелъ нилъеца букӀизе кколеб къимат гӀелмуялъе кьун хадуб, гӀелмуялъ нилъее цо кьула. Гурищха вугеб? Гьеб мехалъ цо кьураб мехалъ, Аллагьас гьеб гӀелму гӀудубигӀан гьабуларуще, гъоб гӀелму нилъехъ букӀиялъ рес гьечӀо гъолда цадахъ нилъги тӀадегӀан гьаричӀого. Щайин абунани, додоб жавгьаралъул ханида тӀад бугунани басрияб къатӀифадул ххамил кесек, доб тӀаде борхулаго жавгьаралъул хуну, доб сверухъ ккураб доб басрияб бугониги, добги борхула. Гурищха? Рес гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ жиб-жиб векалъул гӀалимзабазе хӀалтӀиги бу. Гьаниб ТӀабакъату ШафигӀиялда Субкияс хъвавухъе. Аллагьас гӀалимзаби кӀалъазаруйла жиб-жиб заманиялда бугеб масъала гӀадамазул жодоца бичун. Багьжату Санияталда хъвалеб ккула, гьелъие комментариялъун жиб бачизе бегьулеб. Багьжату Саният ккула МухӀаммад Алханияс хъвараб тӀехь, Халидул Багъдадиясул маъзунлъун жив ккулев, басрияб нусха, лъабабилеб страница ккула нижехъ бугеб нусха. ИгӀлам, дуда лъайила, айюгьа тӀалиб, ле тӀалиб, анна кутуба тӀарикъати, тӀарикъаталъул тӀухьдул касиратун гӀемерал руго, гӀакъидаялъул батӀалъи гьечӀо гьаниб, шаригӀаталъул батӀалъи гьечӀо гьаниб, гӀемерал руго, вадихӀатун шагьиратун, вадихӀал баянал машгьуралги руго, валакин киниги, ла будда чара гьечӀо, кама къала багӀдугьум, гьезул цо багӀазалъ абухъе гӀалимзабазул часталъ, ликулли гӀасрин, жиб-жиб гӀасруялъе, мин мутаржимин, гьел баян гьарулев чиясдасан. Ютаржиму калама агьлил гӀасри лази къаблагьу, церехун векалъ арал гӀадамазул калам жинца таржама гьабизе, баян гьабизе, бичӀчӀулеб куцалъ жив вугеб гӀасруялъул гӀадамазе. БичӀчӀулев гури. Гьелъ нилъеда бихьула жиб-жиб къарнуялъ ал-Имаму Нававияс Мингьаж хъвараб заманиялдаса нахъе жиб-жиб къарнуялъул гӀалимзабаз Мингьажалда тӀад шурухӀал хъвана. Хъвана гури. ГӀакъидаялъул тӀухьдул русанани Ал-ГӀакъаидун-Насафия, Насафиясул гӀакъида. Нуеца халабе гӀакъидаялъул тӀехь, гьелда тӀад хъван ругел шурухӀазухъги нуж балагье, гьелда тӀад хъван ругел хӀашиябазухъги нуж балагье. Гурищха? Ижиясул гӀакъидаялъул тӀехь Мавакъиф, Мавакъифалда тӀад ругел шурухӀазухъ нуж балагье Журжаниясул, ва Журжаниясулги шурухӀазда тӀад ругев Сайлакутиясул, цо-цогидал гӀемер-гӀемерал томал ратула нилъеда баян гьарун гури вугеб. ГӀарабаз баян гьабулеб буго гӀарабазулго тӀухьдул гӀарабазе. ГӀажамиял цӀакъго-цӀакъ рекъарал рукӀинарищ гъо баян гьаризе? РукӀинарила, гӀужмат букӀигун цадахъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жиб-жиб векалъул гӀалимзабазе хӀалтӀи букӀи, цониги век гьечӀеблъи хӀалтӀи гьечӀеб. Хадуб хъвадулеб буго МухӀаммад Алханияс, къуддиса сирругьу: «ولولا هذا الذي ذكرناه», нилъеца рехсараб гьаб жо гуреб анани, «ما كثرت التصانيف», тӀухьдул гьаб даражаялде рахизе рукӀичӀила исламский уммаялда жаниб, «وبلغت هذا الحد»-алде щвезеги рукӀичӀо, ще, «لأن الكتاب والسنة», Къуръан, хӀадис, «متكافلان», жиб кӀиябго гъуркье чӀараб букӀи халабун, «ببيان جميع الأحكام», кинаниги хӀукмаби баян гьариялдалъун. АсхӀабзабазда бичӀчӀана доб, хадур ругезда бичӀчӀичӀо, гъозда хадур ругезда гъоз хъварабги бичӀчӀичӀо, баян гьабизе ккана, табигӀуназ бицараб табигӀу табигӀуназда бичӀчӀичӀо, гъозда гьуркьур ругел бичӀчӀулез баян гьабизе ккана, хадур рачӀулел, хадур рачӀулел жиб-жиб къарнуялъ ругел гӀалимзабаз баян гьабизе ккана жал ругеб заманаялъул гӀадамазе щиб жо? Цинги церехун рукӀарал гӀалимзабаз хъвараб жо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, тӀехь хъвалаго, технический ошибка ккезе бегьула чиясухъ. Гъодин ккараб махалъ, гъо тӀехь хъварав чи чӀаго вугунани, гъосдехун бихьизабизе бегьула. Мисалалъе бусани, ХӀасан, ХӀусейн, гурищха? КӀиго тӀан камунани ХӀасан лъугьине рес буго. Инсан хатӀалъизе бегьула, цӀехезе бегьула, яги учителасдасан тӀехь цӀалулеб бугунани, учителасдасан тӀалаб гьабила гъоб. Дихъ бугеб нусхаялда гьадиму, духъ кинаб нусхаялда гьабугеб. Жиги-жуги хасго, бусурбабазул библиотекаялда хадуб контроль гьечӀеб заманаялъ, букьа-букьарас рагьу-рагьун типографиябиги тӀухьдул кьабизе лъугьараб заманаялъ, гӀемерал руго тӀухьдул, гьаб идеологиялъул чагӀаз гьал чиязул къунцӀараб, гьал чияз гьал чиязул къунцӀун, доз азул къунцӀун, парикмахерлъи хӀалтӀизабулев вугеб гурищха? Гьел чи вукӀине бегьуларо хехго жинца, цо лъикӀав варагӀ бугев мусаннифасул тӀехьалда цо жо бихьидал хехго гӀучӀудаги чӀван доб жинца цебе абулевлъун, жив вукӀине ккола жинца муражагӀа гьабун жо балагьулевлъун, нусхабазухъ батӀа-батӀиял камураб щиб гъуба бугеб, камичӀеб щиб гъуба бугеб, ще, одновременно цого гӀужа цо чияс цинги гьабги беццизе рес гьечӀо, гъоб гьаб беццулевго одновременно какизеги рес гьечӀо. ГьечӀеблъидалха, гьелъ мухӀканлъи къварал, гьебги кӀучезе рекъоларо. Неца Фатавал Хъвартихьуниялъул тӀехьалъул дарсал рахъулаго, нижеда тӀад ругел чӀехӀияз цинги рахъейин абун, цинги гьезул тӀалабалдалъун, гъоб тӀехь цӀалулаго гъуба жаниб тӀоцебе кьабураб нусхаялда гӀемерал ахтӀал ругоан, гӀадамазул цӀаразулъ ругоан ахтӀал. Нижее гьелъие кӀудияб кумек ккана Хъвартихьуни вукӀарав нижеда гӀелму малъарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил вац, Аллагь жодор мунал чураги, гъосул вац Сафади чӀаго вукӀи. Гъос нижее гӀемер кумек гьабуна, гъол цӀаразулъ ругел хиса-басиял ритӀизаризе, бичӀчӀулев гури. Довги дуниял тун ана, доб бахъун бурчӀи нижерги лъикӀ ккана, жакъа къуялъ доб хӀалтӀи гьабизе ккун букӀарани, гьеб хӀакъикъаталда нижее цебе букӀаралдаса цоги нуха захӀмалъилан жакъа къуялъ гьабизе гурищ? Гьел кидаго жо букӀуларо, бугеб маха жоялдасан пайда бусизе лъазе ккола. Кидаго умумул рукӀуларо цере, умумул ругеб махалъ пайда бусизе ккеларищ? Кидаго кӀудияв эмен, кӀудияй эбел цере рукӀуларо, ругеб ма гъоздасан пайда бусизе лъазе ккеларищ? Кколелъидал, гьеб буго гӀакъил чиясул тӀабигӀаталдасан нилъеда жиб лъазе кколеб. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Нижее интерес кьуралдасан ккола Йеменалъул гӀалимзабасан гӀалимчияс кьураб жаваб. Гъосда цӀехулеб буго, цебе букӀараб цӀалиялдаги, жакъа бугеб цӀалиялдаги, тадрисалдаги гьоркьоб батӀалъи бугищин абун. БатӀалъи бугищин абун. Жакъа вачӀана университеталда гӀодов чӀана, нижер Дамаск университеталда букӀараб жо бицулеб нужеда. Гьанирехун яс гьалукӀула, гьанирехун вас гьалукӀула. ТӀоцебесеб суналъ лъикӀал рукӀинарищха кӀиялго? КӀиабилеб суналъ гьайхъвай кквеларищ азул? Лъабабилеб суналъ телефонал русиларищ, сим-картаби журан ккеларищ? Ункъабилеб суналъ китабу никахӀалда ас дой ячунатула, дос ай ячунатула. Гурищха? Китабу никахӀалде щведал гӀамалиян бихьизабизе кколелъидалха. Гури вугевха. А цебе заманиялъ тадрис батӀаяб букӀана. Цебе заманиялъха. Цебе заманиялъ. Машгитахъ букӀулан тадрис. Машгитахъ. ТӀоцебесеб. Машгитахъ тадрис бугеб заманиялъ игӀтикафалъул кири букӀула. КӀиабилеб машгитахъ бугеб заманиялъ тӀалибул гӀелму машгиталде ругьунав вукӀула. Гьелъ Англиялда гъуркьа гӀараб улкаби ккедал колониялда гъуркье бусурбаби Байбихьана гъоз машгитги мадрасаги батӀаяхъа гьабизе. БичӀчӀулев гури, ще тӀалибасул бухьен гьечӀого букӀине машгиталдехун. Гьелъ нилъеда гӀемерисе тӀалибзаби рихьула, риидал рукъуре араб заманиялъ «ХӀайя гӀала салатин» абун цо херав, цинги хад, гӀумруялъул ахиралде щварав, будунас как ахӀулеб букӀула, хъурщун вачӀунги какде, молодой тӀалиб, мадрасалдасан риидал рукъу вачӀарав, багӀараб тӀажуги ретӀун, кепкаги лъун, цо бетӀер сверараб чахъу гӀадин асаве хегине вукӀула. Бугеб жо нуца нужее бицулеб жо. Гьеб мехалъ гъодинал тӀалибзаби рихьараб мехалъ, рес гьечӀо нилъеца машинаби ритӀун, кадушкаги бакӀаричӀого, помидор ухцерги бакӀаричӀого, щегурелъа нилъер гӀиззат гъазда бихьичӀеб гьарун нилъ ине ккана. Амма нилъеца нилъер гьайбатги къартӀги бихьизабун букӀара, гъол нилъехъе рачӀизе рукӀана. Гьеб абуна ФатхӀул Исламалъул директор ГӀабдул-ФаттахӀица, 94-й, 5-й год букӀун батизе бегьула, гьеб заман букӀан ккола, ниж ФатхӀул Исламалда авалалда цӀалулел заманиялъ, Рамазан муцӀалъул ахиралда ритӀулан, цинги гӀарабаз кьулеб садакъа бусизе, гьеб заман дол цӀикӀкӀун сахавалъулел заман. Цинги «Ал-къалилу гӀиндаллагьи касир» абун, ахӀдула кӀиго-лъабго тӀалиб какичӀоги ккун, цуги-цугидал мадрасабазулги букӀинарищ гъоб, цинги бала гъоб гъубе жанибе гӀарац досха, рес бугев вугес кӀвара-кӀвара жо, цо-цо учительги цадахъ. Додин ритӀулаго дос абуна, фойе абун залалъуре ракӀарараб заманиялъ гъодин ритӀизе, гьаниб балагьила нилъеца гьаб бугила цо сабаб бихьун гьабулеб жо, амма нилъ гӀадамал ругонани, нилъер ризкъи Аллагьас гьаниб босун бачӀула. Ще, Къуръаналда жан аят бугелъидал, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ман яттакъиллагьа яжгӀал лагьу махражан ва ярзукъгьу мин хӀайсу ла яхӀтасиб». Гурищ бугеб? БитӀараб дос абулеб жо. ЧӀикӀа мадрасаялъул общежитиялъе фундамент лъулеб мах вачӀарав СагӀид-афандияс абураб рагӀи, къуддиса сирругьу, нижехъ цӀалулев вукӀарав Кукрекаласа МухӀаммад абун вас тӀамуна хъвазе нижер ИхӀяалда, Бавтугъаялда дарсал кьулев вуго гьанив. Гъос абулев ву, тӀалибзаби балайила, нилъ гӀадамал ругонани, Аллагьас нилъее гьаниб босун бачӀуйилан. Гурищ бугеб? Гьелъ нилъедаго бараб буго, нилъеца нилъер магӀнавияб цинги тавар халкъалъе цебе гьаби. Гурищ бугеб? Щиб гьира-бахъила дозул мадрасаялъе лъикӀлъи гьабизе? Херав, гӀумру рагӀалде щварав чияс как яхӀун хӀалица хъурщунги вачӀун, цинги 18-илъ, 19-илъ вуго студент, мадрасалда цӀалулев асавехе улев вихьараб махалъ, цинги таклиф кӀвалъ гьечӀеб хӀайван гӀадинан. Щиб гъира гъозул бахъилеб, я гъосие лъикӀлъи гьабизе, я гъов цӀалулеб бакӀалъе лъикӀлъи гьабизе бахъизе бугеби гъира? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьеб рахъалдасан цӀудурго рукӀизе кке. Гьелъ дов Йеменалъул гӀалимчиясда цӀехедал, цебе букӀараб гӀелмуялдаги жакъа бугеб цӀалулеб гӀелмуялдаги гьоркьоб батӀалъи щиб, университет абунха. ГӀарабаз абула жамигӀатин абун. ЖамигӀат ти хадуб бугеб муаннас. А цере рукӀарал цӀаларалу жамигӀалда ти гьечӀеб масжидахъа. Дос абулеб буго, лайса закару кал унса, бихьинаб цӀуялда релълъун гьечӀин абун. ЖамигӀат муаннасха, университет абулеб гӀарабалъ бугеб, жамигӀ абулеб музаккар гурищха бугеб? Амма рес гьечӀо жакъа къоялъ. Гьаниб нилъеда ккезе бегьуларо, метесиеса нуж кино гваниса къватӀиро машгите хъайин абулеб гуруг. Рес гьечӀо нилъее жакъа гьаб цӀалиги гьабичӀого, рес гьечӀо гъолдаго цадахъ машгитахъ бухьенги букӀичӀого, цинги вара-такъва бугел, гъодинал гӀалимзабаздехун нужер хурхелги букӀичӀого, цинги мадрасаялда жанир ругел рукӀа гъол, гьединго машгитахъ риидал арамаха ругел рукӀа гъол, гъоздехун нужер связьги гьечӀого чара гьечӀо. Гьебги бу нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьеб кӀучезе рекъоларо. Хадубехун нилъеда лъазе кколелдасан ккола. Нилъ рилълъулел руго гьабсагӀат нилъер темаялде, кин нилъеца щиб гьабилеб? Цинги дарс кьеялъул къагӀида цӀунилеб, ТӀалибул гӀелму кин дарсиде вачӀинев, учителас кин дарс хӀадурилеб, гьеб кинабго нилъеца баян гьабиз. ТӀуцабесеб эргаялда дарсиде чи вачӀулаго чияс дарс хӀадуризе ккол. КигӀан кутакав гӀалимчи вугониги. Нуеца халабе, 20-30 суна чияс школалда химия кьулеб бугунани, 35-абилеб суналъги жиб-жиб къуйл гъос дарс хӀадуризе ккол. Дарс хӀадуризе ккол. ЧӀехӀиял гӀалимзабазги гъоб хӀадурулан. Нужеда бихьана МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагь кьвайзавидал, дос гьадиг абун гьурмада чӀвана жинца тафсиралъул дарс хӀадурун букӀараб кагъат бихьани? Балай кадралъ, ай, кадрабазухъ. Дос доб дарс хӀадурун букӀана чанго суна жинца дарс кьурав вукӀингун цадахъ машгитахъ. Ще? Щегурелъидал оперативный память чиясул хӀалтӀизе ккула букӀараб жуялъ. Неца русарал ккула гьал тӀухьдул. Гьал тӀухьдул. Нужеда ккуматила гьал щвалде гьас рачӀарал тӀухьдул обложкаби гуре, жу гуре гьадинда гьаб гӀелмуялъул къимат гьабула гьасилан Къуран хӀадисалъ. Аб дихъеги гьадин щвараб жо буго аб. Ниж цо русулъ, Кизилюрталда вугев цо русулъ, гьалмагъасухъе щведал досул столалда тӀад бугоан гьаб тӀехь. Нижее интерес букӀула жуялъул, щай интерес гьечӀунани, чияс букӀараб жо интересный куцалъ гьабуларо. Строителасе интерес букӀизе ккула цуги-цугидал стройкабазул. Медикасе интерес букӀине ккула цуги-цуги медицинский открытиябазул. ГӀалимчиясеги интерес букӀине ккула тадрис букӀа, букӀараб букӀа, гьаб кинабго ккула. Кизилюрт городалъул, ай, цинги районалъул Гелбахъ русдал учительницаялъ хъванщинаб жо. Учительницаха. БичӀчӀана щведа. Щиб буго гьаниб? Гьаб тетрадалда буго, гьазаги батӀалъи гьечӀо. Пуланаб дарс кьезе кканани метерисала къаси гьалъ гьаб хӀадуризе ккула. Русская литература, шестой класс. Тема «Внеклассное чтение». Гурищха? Темаялъул цӀар хъваму. Цель урока: научить учащихся, гурищха? Цинги гъозда малъизе гъоб дарсида жанир ругел батӀа-батӀиял жал, словарный рагӀаби, организационный момент, кинабго гьагъаб дарс конспектировать гьабун хъван буго гьалъаниб. Анлъабилеб класс, гьединанго анкьабилеб класс, гьединго русский язык микьабилеб класс, гьединго фуланаб, цинги завучас подпись гьавун буго жиб-жиб къуялъ бегьула дуца, гурищха, метерисала дарс кьезейин абун. Гьеб буго подписки абун завучас изну кьулеб буго щиб абизе? Изну кьулеб буго дарс кьезеха. Дарс хӀадурун. Нилъер гӀадин гуроха, цо-цоязул щиб букӀулеб? ТӀехь мадрасалдаго тун букӀула. Бикъаниги гъуба самбусиларищ гъоб Шамаласа яги Свет Исламас. БукӀана бугелъа гъура. Искъат абун цо Къуръан сверизе гамарацги щвезе хъинул гьабго аги гъобги вис асе барччун щвеза рукъубе къварагӀун бугеб. Нуруддин ГӀитри, Нуруддин ГӀитриха. Херав чи вуго, Аллагьас гӀумру кьеги жиндие. Нижее дарс кьулев заманаялъ херав чияс кӀудияб сумкаги барччунаб сумка букӀулан киса-кибего барччун. Нуеца халабе букӀарав цӀулал устарас жиндир хъатикь ругьунаб гӀащтӀи букӀа, нус букӀа, дуба гьаниб толаро, ще, кагӀан цӀияб бугониги, гъоб хъатиниб ругьуналъулъ рухӀияб связь букӀула. Гурищха? ГьетӀехь гьединаб букӀиз ккола. Гьабила цо тетрадь, гьабила кӀиго, гьабила лъабго, гьабила цоги кинабго. Гурищха, вход урока, кинабго кьабун цӀун буго гьаб жо. Неца бицидал, бакълъухъа вас ккола МухӀаммад Рашид абун, пединститут лъугӀарав, гъов нижехъе ЧӀикӀа вачӀида, нижеца гъосда гьаб бицидал, гъос абун, ГӀали-хӀажиевилан гъо жив вугила пединститут лъугӀарав чи. Жинца Нечевкалда ГӀабдулгъафури МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, вугеб гьабун букӀанилеб система. Амма учительзабазда чӀалгӀун, МухӀаммадиде зигардун, жал эб къачӀачӀогойищинха рачӀулел абун, лъикӀал васалха гурищ вугеб, гъоб нахъ бахъизе кканила, гъоб жинца лъурав низам хвезабизе кканил. Дарс хӀадуризе ккани чи дуванив регӀуларо, бичӀчӀулев вугищ нужеда? Дарс муцӀазги анкьазги хӀадуризе кколеб жоги бушабу, диниял масъала, диналда хурхараб жо. Тема, хасго шариял хӀукмаби, гъол руго нилъеца цӀунизе кколеб жо, ккелари цӀунизе. ХӀадуричӀо кьураб дарс учителас бугунани, гьев ккула гьаб кинабниги гьаб букӀа, цогидаб букӀа, гьаб институталъул кинабго финансал хвезарулев чи. Дура ругел гӀухьбиги, гъура ругел поварзабиги, гъолги киналго ккула гъоб къуялъ кинабго гӀадад гьабурал чи ккеларищха? Масалан, хирург вуго операция абулев. Гъов хирургас халтур гьавуни, больницаялъул кинабниги системаялъул гъоб къуялъ гьабунщинаб расход гӀадада ккеларищ? Ккелия ккеларила. Гъобги щиб ккула? Вакъфу ккула. ШаргӀияб вакъфу гьедин хвезабизе хӀалалабищ, хӀарамабищ букӀулеб? Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, бичӀчӀулев гури, гьелдаги тӀаде кӀвар кьезе ккола. Ва нилъеда бихьула цересел гӀалимзабаз гьединеб течӀелъ. Нуеца халабе, бокьарал гӀалимзабазул тӀехь бусани, МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи вусе, рахӀимагьуллагь. МухӀаммад ГӀали ЧӀухъияс квералъ хъвараб тӀехь буго ШархӀул Мафрудалъул матну, жинцаго жанир рарал шурухӀал руго гьадагӀан пунцӀумугъаб тӀехь, тӀаде рахалел гӀисинал кӀулал гӀадин жуги бу рахалеб. ГӀадинаб бицатаб тӀехь буго. Жинца гъаб сапаралъ баччулеб букӀараб киса-кибего. МухӀаммад ГӀали ЧӀухъияс сапаралъ баччулеб букӀараб гъаб. Батила гъала цо 2 кило гӀадинасеб жо. Бихьизе Къуръан дихъе рачӀа, дица бихьиза нужеде. Гьаниб бусичӀо цо щинаб берккун бикъун гъабги хутӀизе гуринав. Гьеб буго. Жакъасеб къуя щиб бугеб? ХӀадуруларо тема, цо хъарщи гӀадинасеб айпадги бусун вачӀула, килщица бехе гьабуна, эхеде гьабуна. Асар букӀизе рес бугеби? Жиги-жуги цуяв хабада къулгьу абулаго, Ясин цӀалулев вукӀула диган цебеккун телефонги. Ватсапала жанивищ гъовго, Ясинал жанивищ вуго лъалареб куцалъ. Къуръанги ккун цӀали лъикӀаб буго, амма телефонал, айпадаз гьабураб вагӀзаялъул асар букӀуларо, бичӀчӀулев гури. Дирги буго телефон, планшет нижедаги лъала хӀалтӀизабизе, амма хӀакъикъаталда гьеб щиб жо бугеб? Гьеб буго бокьараб маха вирус ккун гьуруда хъулеб жо, амма неца хъван тараб жо нахъе хутӀулеб жо бу дун хваниги. Рукопись нахъе хутӀулеб жо буго. Тарих, история, нилъер умумуз айпадалги, планшеталги нахъе тун рукӀарани, жакъа нилъехъе гӀелмиялъул щибдай щвелан. Щвезе букӀани? Ругьубалдасан вуго цӀаларав чи айпадаласан вагӀза абизе лъугьи. Лично дие гьеб жо ккула позорлъун. Гьев ккула гъов хӀадуричӀого вачӀи. Кинха гъов хӀадурилев? ХӀадуризе кканани гӀелмуялъе кьезе ккула заман кинаб, гъов регӀуларо дуванив. Тазкирату самигӀ вал мутакаллим абулеб тӀехьалда хъвалеб бу гӀалимчи гӀалимчилъун вахъуларила, жиндир хур ахун гуруго, гъов гъолде регӀичӀого, бичӀчӀулев гури. Гъов гъолде регӀичӀого. Цинги, бокьаниги бокьичӀониги гъо заман гьабарахъале буссизабизе ккол. Буссизабизе гьечӀони гъосухъ гъоб лъула, дунги регӀуларо. МагӀарухъ бугеб минаялъулги ургъел гьабизе кканани, лъуба бугеб хуралъулги ургъел гьабизе кканани, гъуба чӀикӀа бугеб 10 суди хъала гъутӀбиги рекьизе анани, микьиралъул ахги гъуба гьабунани, гурищха, цинги цо-цо уркьу-уркьу гъо бичизе гъо трассар гӀалиги вахъанани, Хасавюрталде вачӀараб маха цо-кӀиго точка гьанибги балагьанани, по блатуги щвечӀого гъо хутӀилищха, нужеца вачӀамад утут, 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 утут илабун, цинги нижед абула, дова вуго херас, цо райони имамас вагӀза абулеб маха, дова нахъа вуго херас аму, утут букӀинаран, эбги хӀадурун вачӀун кӀаранилан. Гурищха? БукӀинаран, утут букӀинаран гури. Гьелъго. Гьел чи регӀизе бегьуларо. Нилъеца нилъер иш тӀубазабураб махалъ, Аллагьас нилъер тӀубазабизеги тула. Дир гӀурмал жани гьеб батан. Нилъ тӀоцере Хасавюрталде рачӀараб маха нагрузка ккун унтун, Кизилюрталда, Кукрекалда больницалда ругеб махалъ, ниж 48 сон чи жеги Москвалде щварал чи ругичӀо. Щиб жо Москвайилиги лъаларо. Чев рахъалдасан бихьилъи ккана, ще дура ругел нилъеразго нилъерулал кину тарулеккус лъазе букӀизе. Гьанже арамахаги цо нилъергулас нилъергула кину тавун вугоан 6 миллионал. Гурищха, дагъистанияс, дагъистаниявха. Армянасул доверие цӀикӀкӀун бугеб, магӀаруласул магӀаруласдехун бугеласагиха. Гьединаб бегьулебила? Я. Дов кину тавуравги, авцев кину тавурав, довцевха. Довги цо заманалъ мадрасалда вукӀарав, гӀелмуги тун аравха. Гьелъ гӀелму тарав чиясдаги баракат лъулар. Яги гӀадамал кину тарулев вукӀулаго, яги доз ав кину тавулев вукӀула, гьеце цуги гӀемераб балагь букӀул. Гьелъ нуца гали тӀамун буго гӀелмуялда жанире, нуца хӀаракат бахъе ани жани хвезеги. Гьемаха рукӀула нуж бихьинал, гьема хъвазбал нужа занида, аль-ЖамигӀ абун, закар, гӀелму закара букӀана асулинаб. Гьебги кӀучезе рекъолар. Гьебги лъазе ккола. Гьелъ нуж рунлъуге, щив жо айпадаздасан, гьелдасан баракат букӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, букьараб тӀехь, гьеб жуго учителасда барабу. Букьараб тӀехьха кьеялда барабу. Букьараб тӀехь. Мисалалъе бусани, хӀарамаб жо букӀинарищха, пианино букӀа, зурма букӀа, гьаб букӀа, доб букӀа, махщел бугев музыкантас букьараб алаталда букьараб макъам бачула. Гурищха? Гъодинанго талант бугев учителасдаги кӀвезе ккола букьараб гьитӀинаб брошюркаялъул тӀалибасе тӀул ах гьабизе. Гъов гьабизе ккани, гъолъул жиндидаго жанибги база букӀине ккола, гьечӀеб бакӀ хӀадуризе ккола, ЛавхӀу МахӀфузги бихьулеб гьечӀунани, дарсги хӀадурун гьечӀунани, киса гъосхъо бусилеб? ЛавхӀу МахӀфуз бихьулеб заман жакъа гьечӀо. БичӀчӀулеб гури? Цо мурид щун вуго дове Буйнакскиялде. Цо кӀиго-лъабго сона рекӀел зикрабиги гьарун, ав лъун устарасда цеве цо-цо хӀалазул бице, дове лъанхъун хъатал кьамун, доб заман гьечӀин жакъайилан вуго. БукӀулин эб, амма жакъа къоялъ рукӀулел жал гурин эб. Доцуни жакъа цуялъ абухъе, доб замана гъайда дур дир рукьулев мунагелинан. ЛъарагӀ мацӀалха. Супермаркетасанги квананин абуго, тукадулъ цинги кефирги гьекъун, ураса пряникалги русун, дураса торталги русун, цинги лъугьулев вуго церехун вукӀаразул хӀалазул бициз. Гьел гьаб заман, гьеб заман гуро, гьаб заман кӀванагӀан гӀемер ручка кьуризе кколеб заман, нилъер ракӀ хӀалтӀизе кканани, гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьел кӀванагӀан чи вукӀине ккола щив абулевлъун? Ай, жинца къачӀай гьабулевлъун. Загьирияб гӀелмуялъул тӀехьалъеги батӀалъи гьечӀо къачӀай гьабизе ккола. Щибдай дица гьаб дарси темаялда бицила? Пуланаб тӀехьалда щиб жинда бихьун букӀараб? Нижее дарс кьулаго ХӀусамуддин Фарфурица бицана цӀакъаб рай. МухӀаммад СалихӀ Фарфур, рахӀимагьуллагь, гъосул эмен, гъосила жудее дарс цӀалулаго тафсиралъул, Дамаск университеталъул ункъабилеб курсалда нахӀвиялъул дарс кьулан гъос ниже, гьемаха бицараб ан гъосхъо. Исуца жодое тафсиралъул дарс кьулаго, нахӀвиги бицуланила, балагъаги бицуланила, фикъиги бицуланила, кинабги бицуланила дарсид. Гьедина бечеда букӀизе ккола дарс. Гьемахалъ автоматически цо заманиялдасан тӀалиб ватула, жиндаго лъачӀого, дов учителас муцӀаги рагьун, искалатал жаниб бугеб жо возьмийилан абураб киниги, кинабго дасул искалаталда бугебщинаб жуялъул копия жиндир искалатале бусаравлъун. Гурищха? ЦохӀо мухъги цӀалун, ду, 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 зараба Зайдун абун ана, тӀокӀаб жо бихьулеб гьечӀо. Зараба Зайдуналдасанги кӀула гъосда этикаялъулги дарс кьезе. Цо кӀудияв вали, тӀоцев мадрасалде араб махалъ, гъосие нахӀвиялъул мисал бачуму, зараба Зайдун ГӀамран абун, ас аму, ще гьав Зайдица ГӀамруда кьабураб. Гьадин мисал бугин жуйин абидал вахъун унугъав, авалго лъикӀаб гьечӀинав. КӀудияв, КӀудияв вали вахъарав чи вуго. КӀудияв вали вахъарав чи, ха, бичӀчӀулев гури. КӀудияв вали вахъарав чи вуго, чӀехӀияв вализабасан. Бокьараб жоялъул бегьула чияс щиб абизе? Я, бокьар, нахӀи букӀа, гьаб букӀа, доб букӀа, гъоб букӀа, бокьараб жоялъул цинги. Нилъеца абула грамматикаялъулха, гурищ бугеб? Обязательно фигӀлуялъе фагӀил къварагӀулеб, фагӀиласе мафгӀул къварагӀулеб. Я вас, фигӀлуялъе фагӀилги къварагӀана, фагӀиласе мафгӀулги къварагӀана. Гьеб кинабниги щиб жо къварагӀарама, гьаб гӀаламалъеги фагӀил вукӀиз бегьулареви? Бегьулелъидалха. Гьаб дуниял гӀалам бижарав кавниялъе вукӀулареви фагӀил гьабурав чиха? Бокьараб жоялъул мисал бачизе бегьула. НахӀвиялъул аслу буго, фар буго. Аслуялъул фар бащалъуларин абун, инсулъ васги бащалъуларо. Гьелъ мунагьал чурав инсуца нижеда абулан, цинги Махъадерил цо къиса бугил, гьаб рахъалда васги лъуни цӀазе, гьаб рахъалда эменги лъуни, васасул кисини 25 гъурущги къазабуни, доз абулеб къагӀида батӀиябха, гьеб мехалъги инсулъ вас ващалъуларин абун. Аслу фаргӀалъулъ, фаргӀ аслуялъулъ бащалъулар. Бокьаралъе бачиз бегьулечӀи, ал-мусагъару ла юсагъару абун Сибавайгьияс бачараб киниги, савилъиялъул сужда абун хадуб нахъеги гъо, стакканани щибдай абун, нахъеги гьабилебищин гъос абун, ал-мусагъару ла юсагъару. Бокьараб бакӀалда бегьула жо абизе. ХӀакъикъаталда квен абизе лъалей чӀужугӀадамалъ перги ламадурги гурони гьечӀониги гьабула кьер-кьераб квен. Амма квен гьабизе лъаларелъул гьанчӀор хӀуматула. Гурищха, помидор бежун батуларо, цӀам базе кӀочон батула, хинкӀазул сода гӀун батуларо, яги цӀикӀкӀун, яги дагьлъун батула. Гурищха, амма талант бугев чияс рес гьечӀо бокьаралъуги гьабичӀого. Гъолъие нилъеца щиб гьабизе кколеб? ГӀелму нухда течӀого рагӀалде щвезабизе ккола. Гурищха? РагӀалде щвезабизе ккола. РагӀалде щив? Цо мадда цӀалун рагӀалде щвезабизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе босани, учительги вугони сагӀатихъ балагьун, лекида даб 45 минут лъугӀула. ТӀалибги вугонани, гьав учитель халалъулев чӀужу жакъайин абун. Гурищха? Гьеб мехалъги интерес букӀулеви? БукӀулар. Гьеб мехалъги интерес букӀулар. Ниж ФатхӀул Исламалда цӀалулаго дова историялъул учитель вуан. Нужа гьанивго цо-цо учительзаби лъала дов. Дос абулан, интабигьу, тӀулаб, гурищха? Жинда цоясул тетрадь бихьулеб бугила, тӀад тетрадь нахъе лъела. Щивго бегьуларон стол тӀад лъезе. Цояв дувахун вуссулев вихьулев вугила. Цояв ручка ккун бугила. Гьадин чӀезе кколан, мавзолеял цеве дов солдат гьадин досда цере. Гурищха? Гьеб мехалъ бицулан, лъиги бицулан досул цо-цо къисаги гьадавги абун, досул дарс лъугӀугегийин вукӀула. Досул дарс лъугӀугегийин абун. Гьединго аш-Шейх Фаваз абун жакъа Масжиду Амавиялда дарсал кьулев кколагъав имам дува вугев, Аллагь жиндие гӀумру кьеги, ГӀабдураззакъ ХӀалабияс учитель, дос фикъиялъул дарс кьулеб мехалъ интерес букӀулан, досулги дарс лъугӀугегийин вукӀулан. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагьас дарс кьулаго, къватӀи-къватӀисаги университеталда цӀалуларелги рачӀун, свободный посещение букӀун, подоконниказда гӀодукӀун бусун ине букӀулан зал. Додинавго доктор вукӀана, доктор ХӀамза абун дува, дос ниже фикъул мукъарана, цоги-цоги предметал кьулан, досул дарсида цохӀо авалалда цо рядалъе гуни чи вукӀуларан, долги досухъа хӀинкъун рачӀарал, дос экзаменазе кӀилги лъун гъуркь тезе гуринаб. Досул кин ва тӀухьуда тӀаде къулун яги очкаби ритӀизарулев. Цин-цин тӀалибасухъ балагьи, цин-цин тӀухьуде балагьи, цин-цин бици, къиса, гьаб, доб, гъоб, интерес бижизаби, гьеб нилъеца нужее жиндир бакӀалда бицила, иншааллагьу тагӀала, хвечӀого хутӀанани. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда, шартӀалдасан кколаро нилъеца гӀемерал страницаби цӀали. Гьаб Дагъистаналъул проблемный жо буго. Дагъистаналда кӀиго жо бугоха, расги къварагӀаличӀ, гьал гӀедегӀун какал райги, бекерун дарс цӀалиги. ГӀедегӀун какалги рала. Гьанже Масжидул ХӀарамалда 100000, 200000, 300000 чияс какил заманаялъе къаде какие, 8, 9, 10 минут кьолеб маха нилъер анлъучиясдаги бегьула гури гъоб кьез, бегьуларищ, вац? Доба цонигиясул лъинги чвахуларо, цонигиясул бохдулги унтуларо, цонигиясул хьибилги унтуларо. Гьанире щвараб мах хьуртӀи букӀула гӀолохъабазул. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар. Гьедин как баларо, вацал, бичӀчӀулеб гури. Гьеб жо как гуро, битӀараб бу, как хала гьаби, васвас цӀикӀкӀулеб жо. Амма цо гӀурхъулъ араб жоги букӀулар. Шофёрзабазул букӀула 100 километра час, гьеб бу средний скорость. Гурищ хавуге? Ай, ахиресеха 100 километра час. 30-ала улев вугониги нахъа ругезул зизиде байбихьула. 140-ала улев вугониги цо лъимал гӀемерас кӀигъажала лъула, дой хвезе букӀан, дие хвезе букӀун гьечӀо, чӀужуги лъималги балагьун чӀун гӀодов уссайилан. Гурищха? Средний къадар цӀунизе ккеларищ, вацал, ккеларищ? Доб щина гӀаламалъ хадуб как бадулеб дол цӀунаран нилъеца цӀунизе ккеларищ? Аллагьу акбарин абун бухьарагу ваджагьту цӀализе, ваджагьтуялда цевге дугӀа ифтитахӀалъе заман гьечӀого цогидаз резко алхӀам цӀалула. Бейилищ гьединан? ТӀухьуда хъвараб жо гьабизе ккеларищ? Кколелъидал. ТӀухьуда цо хъван буго, нилъеца гьабулеб батӀаяб буго, гьеб жо данде кколаро. ГӀелму буго гӀамал гьабизе цӀалулеб жо. ГӀелму гьечӀо гьавха вуго Ибну ХӀажар цӀаларав, гьавха вугевха цингиха Аснал МатӀалибал цӀаларав, гьавха вуго цингиха цоги-цогидал тӀухьдул цӀаларав, махӀалаби цӀаларав, Мингьаж рекӀехъе лъалев. Гьелъие цӀалулеб жо гӀелму гуро. ГӀелму буго гӀамал гьабизе цӀалулеб жо. Бажарухъе гӀамал гьабичӀунани, гӀелму хӀужаялъе букӀинарищ цинги чияс? Гьеб кӀучезе рекъолар. Гьелъ МухӀаммад Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, нижер дарс цӀалулаго кин кьулеван, фикъгьу сираялъул цадагӀан жо цӀалулан, цинги цӀехулан: «Гьал гӀиндакуму суал?» Нужеда аскӀоб суал бугищ? Зал цӀурал чиха азарго азарал хадув чи залалъ вугев. Ццин бахъулан гъосул, цӀа строгий чи вугев, рахӀимагьуллагь, гьайбат бугев чих. Ццин бахъулан гъосул дарсил гуреб суал цӀеханан. Гъос абулан, дарсил гуреб суал дарс лъугӀун хадуб къватӀиб цӀехел, дарсил суал цӀехел дарсид. 100 чияс суал цӀеханиги дарсидасан, щибго захӀмалъичӀого гьагъаб бицун хадуб гурунани, гъов тӀасиял мухъазде улароан. БичӀчӀулев гури? Гьеб къагӀида букӀине ккола. Щай церехун ругелги ричичӀого, ай первый этажги мухӀкан гьабичӀого, жакъада биххила, метерда биххила абун, Махачкала цо-цо стройкаби, цо-цо Израиль гӀадин гъовги бан, мун второй цинги этаж базе иялъул магӀна щиб бугеб? Гьеб маха гъосул букӀула гӀурмуялъ гьачӀеб тасриф первый курсалда, гӀурмуялъ гьачӀеб тасриф второй курсалда, гӀурмуялъ гьачӀеб тасриф третий курсалда, мадрасалдаса къватӀиве вахъула, фагӀил-мафгӀулцин ватӀа вахъизе лъаларуго. Гьединав чанги студент ана, нижеда цере цӀаларал къватӀире дицаги гъоза щиб гьабилеб, мадрасаялъул низамалда рекъон гъорай чи гуруна. Гъоз жакъа гьабгицин гъоз гьабулеб жо исламалъе гьечӀо, 7-8 суналъ мадрасала жанир рега-рахъун рукӀи гурунани. Гурищха? ТӀуцебесеб курс лъикӀаб бичӀчӀи кьуна. Лъалел тӀаде, лъаларел гъура мухӀкан гьаризегӀан. Гурищха? Хадусеб, хадусеб, хадусеб. Школьный предметазул первый, второй, третий курсалъул гьагъал тӀухьдул лъикӀ лъазарурасе хадубехунги дунявияб лъаялъулъ бакъ баккун букӀула. Ще, хадубехунги гъолда баралъидал вукӀулев кинабго. Гьелъ мадрасабахъги тӀуцебесе мажмугӀату тасриф, гьеце цогидал тӀухьдул лъикӀ лъаялда бараб букӀула хадубехун чиясул гӀелмияб бичӀчӀи щвеги. Гьанибехун фагӀил-мафгӀулги ватӀа вахъизе лъаларуго, ункъуто махӀалиялъ вачарма гьас щиб чӀаголъи дуба гьабизе вугеб? Бугебищ, вац, абизе? ГьечӀеблъидал. Гьанивехун лъачӀев фагӀил-мафгӀулги, дубехун бачӀараб къила-къалаги, гьеб маха гъав чиясул бетӀер лъугьула кӀиго заруца бухараб бетӀералда релълъун, яги гӀадаллъула гъав, яги мадрасалдаса лъутун ватула гъов. Лъутун ватула гъов. ЛъутичӀо чара щиб гъосие? Жиб-жиб жоялъул нух къагӀида цӀунизе ккола, мадраса бараб гӀоларо, мадрасаялъе условияби создавать гьарурал гӀоларо, лъикӀаб жо буго гьеб, квешаб жо гуро буго, Аллагь разилъаги гьел чагӀазаса, амма цель щиб нилъер кколеб? Цель. А шейх Садикъ ХӀабанака абун чи вукӀарав вуго Дамаскалда. Гьев ккола ХӀасан ХӀабанакиясул вац, рахӀимагьумуллагь, жодода Аллагь гурхӀаял, МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясе, цоги-цогидал гӀалимзабазе дарсал кьурал чи кколел. Досул ФатхӀул МугӀиналъул дарс гьалихьа нижеда. Дос абулеб буго, тӀалибзаби, нужеца суал цӀехе. Аллагьас къутӀи кьун бугила Къуръаналъе бичӀчӀаниги бичӀчӀичӀониги кири хъвалин абун. Амма гӀелмуялъе кьун гьечӀила, фикъиял яги цогидал дарсазехъ гӀелмуялъеха. Фикъи букӀа, букӀараб букӀа, тасаввуфалъул букӀа, гӀакъидалъ кьун гьечӀил. Нужеца суал цӀехела, бичӀчӀичӀеб жо тугейин абун. Вебги нилъеда кӀучезе рекъоларо нилъеца аб тема цинги нилъер рагӀалде щулеб гьечӀо, нужедаги чӀалулеб бугин ккола дида гьаб, нилъеца гьаниб тулеб нужее, иншааллагьу тагӀала, тӀасияб дарсида нилъеца нужее цӀализе букӀине хутӀараб. Гурищха? Сразу многосерийный сериал лъугӀизавунани, нужееги интерес букӀинаро, диеги интерес букӀинаро, рачӀа цо тӀасияб сериалда щиб букӀулдайин абун жибго тезе. Гьаб нижеца нужеда бихьизе бусараб жо буго гьаб. Бихьизе бусараб жо. Щайилан абунани, нужер гӀемерисезул год рождения гьаб жо хъвазегӀан хадуб букӀараб батула. Дур год рождения чамавила? Я. 2002. Гьев гьавизегӀан цинги 11 сунат цебе. Дур чан гьавли год рождения? Мун гьавизегӀан цебе букӀараб буго 3 суналъ. Дур чан кколе? 98-й. 98. Мун гьавизегӀан легьа букӀараб буго 8 суналъ цебе. Дур чан кколе? Я. 96-й, 6 суналъ цебе букӀара. 96-й. Абуго 90-й годах хъвараб жо. Нужеда куматла жакъа нужее гӀадинани рес гьалукӀарал абун. Гьаб щиб жо кколеб? Ла буго Мухтасар Риядус-СалихӀин. Гьаб тӀехь, гурищха, аш-Шейх Юсуф Исмаил Набгьанияс, Исмаил Юсуф Набгьанияс Риязус-СалихӀиналъул абураб Мухтасар буго аб. Гьаб тӀехь неца хъвалеб букӀана, ниж хъвартихьун ругеман, дома тӀухьдул рукӀуларо. Гьаб жибго оригинал хъвартихьуниса вас, цинги Бакуялда вугев цо гӀарабасухъе дарс гьалурсизейилан хьвадулев вукӀун, дов гӀарабас гьасие кьун бугоан гьаб Риязус-СалихӀиналъул Мухтасар Юсуфу Набгьанияс жиб абураб. Досухъа доб прокатищ гъол абулеб, щиб абулеб, гурищха, гъодин бусизеги бусун, кӀудияв вацас квен гьабулан, квен гьабулан, неца хъвалан. Гъоб тӀехь гьечӀолъиялъ хъвалеб букӀараб жо буго. Гьадаб букӀухъеха, ЖамигӀул хӀукъукъи махӀфуза, тӀабгӀатул ула, кинабго хъван бугьаниб, Дару Ибну ХӀазм, гурищха, литӀибагӀати ва нашр ва тавзигӀ. Кинабго гьединан мукъаддима. Гьедигаму паласаги лъун тахӀкъикъ гьабун хъвалеб букӀараб жо буго, ахиралда ниж гьанире щварама тӀехьги щун нухда хутӀараб. Гурищха, цо дагьаб хӀукуматалъул биччаби-хъеги бачӀун. Гьедин муъана цебе. Маракъил гӀубудият цӀалулаго Хасавюрталда нижер лъабго чи вукӀана гъов цӀалулев. Лъабго чих. Лъабасулго цунигиясул гъоб тӀехьги букӀичӀо. Гъоб букӀана Нечевкалдаса къуддиса сирругьу Меседилас МухӀаммадил тӀехь. Цуяс гьанибе цӀалан гъоб тӀехь, цуяс дубе цӀалан, цуяс гьанибе цӀалан. Доб гӀедегӀун хъвазеги гьунарги киб букӀинеб, гьанжи-гьанжи хъвалел чагӀазул, гьеб мехалъ гьедин муъана гъоб хъвалеб. Ахиралда щвана гъоб цо жуба гъубараб. Цинги ха, цо копировать гьабун бахъараб, хӀалица цӀалулеб эбги кӀудияб жо букӀана домаха нижее. Жакъа щиб бугеб, Дарул Мингьажалъул тӀаб лъикӀаб рагӀулел. Гьаб лъикӀаб рагӀулел, доб лъикӀаб рагӀулел. БитӀараб тӀабгӀаги лъикӀал руго, тӀухьдулги гӀемер руго, амма цӀализе ккеларищ гъоб? Доб Дубаялъул бечедал чагӀазул абула, тӀухьдул рукӀулел руччабазул гьаб цо посуда гӀадинанха. ЧӀухӀа-чӀухӀа нахъ узорал ругел, гьадин берцинлъиялъелъун. О берцинлъиялъе лъурал тӀухьдуз жо кьулеби, доцуяз абула, асул гьуцӀуйила гьедараб рагӀулинав. Неца сун абулев вуго цо диналъул вацасда гъадаралдаса ханаязда вуго дураб гьедараб бугебищилан. Вас абулев вуго, Кукрекалда вуго цо диналъул вацас абулев вугила ХӀасан-хӀажиял абун, гьедунин абун гьуцӀуги бацӀцӀалъуларин, бетӀер кӀванин абун гӀалимчиги вахъуларин. Гьелъ нужедаги цӀализе цӀаличӀо, 40 къоялъ бетӀер кӀванилан гӀалимзаби рахъизе рекӀеда вукӀуги. ЦӀалдезе ккола, бичӀчӀулеб гури. ЦӀалдезе ккола, вацал, гьиммат букӀизе ккола. Аллагьас нужееги диеги тавфикъ кьеги, нилъеца гьиммат кӀвар кьезе, нилъее кьурал заманаби лъикӀаб рахъалде хвезаризе, Аллагь разияб куцалъ нилъеца гӀумру тӀамизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.